สมหรัตนีปทวเทศนาสมหมอนโมตนีจำปดามปีโนไอตรงสมดาปนเทียงกันทยาองโวสังสายสัมปรามปุ่มทอยปุ่มหมอนตูปรอยาวอยู่สมสันเตียงพุงไตไห้นูไอเลนี้ยืนขย่มนี้ซาโตไกรบ่ปันกุมทลายโสมนีมนประเทศนาอังลูกรอปนบริสันได้จวงขันได้โมปัญญาปรากฏนี้ทีนี้สมอนโมตนีสมอนโมตนีสดับประทัวเทศนาทั้งออกนี้นี่ระบุสุดใดนี่จำโลกดารดอนุมามุจิตหอยหอยฮัลโหลกระดาลิบุกบัจจัยระบุมาจึงสุมาตโมตเนียหนึ่งประทอทางออกเนียปียมกนาธมาก็สมภิเษไรนะโยมวัดดาสันใดพอท่านนี่เลิกตีมวยเนี่ยเลิกตีมวยมันได้บานจูปเตะแล้วนะจึงสุมาภิเษไรจึงสุมาตโมตเนียหนึ่งประทอทางออกเนียเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยมีมิรัตนาตยาสะยมัจจสุมเนมัสิกาจมพัวประชุมใบในประไตรรอด
คือปุรัตนะมวยเทียมรัตนะมวยสังกรัตนะมวยดอยสิกดัยกรุปสังขัยแบบไล่ใต้ปัญญลุมดับอมปีบัตเนมาสิกาอาญาชนะเกียรธาสังขัยแบบไล่นิตรลูกยมจักโสมาพิเศษใสอัมพีสำนักพระเทระกรุปพระองค์ให้ในเย็ดโยมปุตบริษัทต่างอ้อได้บานกุงประชุมคณีนาวนีเอากาสนี้ให้ในขนมเอากาสนี้ได้ตรากาสำแดงทอที่สำแดงทอนุเมียนใบดอกใบเครียจึงยมกนาสมอภิเษกไรอัมพีสำนักลูกมาจากกรุปพระองค์โรคาสมดายทอยมกนานั้นมันสบานชลีประมาณทีโรคาสมดายทอจึงในขนมอักกะนี้ได้พุทธบริษัทต่างอบานมาประชุมจุ่มนมขณีในขนมเปิลนิ้งดังใบประมูลในมหากุศลได้บ่มปิ้งในขนมชีวิตถ้าชีวิตรูปบอกพองยืนสดแต่เมียนกาเพื่อดมนาตือกรุบเนียต่างอักเมียนถ้าบุกโคลนาหรือเนนาโนตีแต่เพื่อดมนาตือดอยยืนเอาชมวธาพีนึกน้องสิกได้สลับหนึ่งเองกรุบเนียได้หาทายยืนเมียนกาตอกสลดเมียนกาส่งเวนึกนองสังขาหายตือคนรอมคณีนั้นบ่มปิงหาทันน้อมสมบัติเจงปิคลัวสมบัติเจงปิเตียไอเยตาปดบริษัทต่างอ้อได้บ้านหนังเจอมาวนั้นสัตเมียนการน้อมนึกสมบัติตรอดได้เมียนหายนั้นน้อมเจงพดจากอมปีเตียรบบพองยืนให้ยุ่มยุ่มได้สกอเล็กเตียบบพองยืนสับไงหนึ่งเตียนเอารอทั้งไงเตียนเอารอทั้งไงหนึ่งยุ่มจะแต่ตรตรมเตาอ่อนเต้โอ้ยจะตรตรตรมเตาไว้ให้การตรตรมนู่ไอ้เตียได้ยืนเตียได้ซองหายหนึ่งการเมียนสิกได้ตอกสลดหายเมียนสิกได้เพย์หนึ่งอดเมียนทาเมียนทาจัดตีมันจังอัดได้ยุ่งอัดเมนทาสกอลทักเมนทาจัดจัดแต่ตรมตือตรมตือไปเตะเตะได้ตึมเถื่อนนึกฉันได้ตึมมุ่นเตะจัดไอยุ่งได้เคยนึกแต่ตึมเถื่อนแต่ฉันตึมมุ่นเตะจัดโอ้ยเตะได้ตึมเถื่อนเต้โดยมาอยู่ในทุกไงมุ่นเนาะออกประมาณออกมันเนี่ยได้เคยจังการเถื่อนดำหน้าตึมมุกยุ่งยุ่งจังอ้อสตเมียนเตี้ยต้องออกเนี่ยมันจังไงไอ้เตี้ยนั่งโต้ได้แต่มันจะทมได้ยุ่งนะได้จังเตยยืงอะไรนั่งเตี้ยยืงนั่งจะแต่ตัวตรงตัวได้แต่ตัวตรงตัวตัวบ่ยืงนั่งต้องออกเนี่ยมันนอมเนี่ยจึงจูนตรอบสมบัตินั่งอ่อยพอดปีเตี้ยยืงนั่งเตี้ยบาดเจ็บลึงใช่ออกได้จะลุกอ่อยสมุทาเพยในชีวิตมันจังอยู่ไหมเพยในชีวิตให้เพยนะสับไงกาดลางปุถาสาเทระนักเพยกาดกรุบเนียดังอ้อเตียงเขมรเตียงจักเขมรจนล็อกเปรนาตินั่งแต่เพยกาดลางนั่นอยู่กาดลางนั่งดอแต่เพยจะสาเทระนักนั่งยืนอดบานจูปเตียดิมันจังอยู่ไหมมันกำหนดตุกมันกำหนดดังทามบนอันหนึ่งเบนอันตรายมาทั้งไงนาติมาให้ก็มันดังเปลนาดมันจังโยมไหมอดเมนบานดังติดอกแต่เปลอดบานดังดังห้าวยยืนเตยแต่นอมคเนียเมนตรอบสมบัติห้าวยแตงแต่นอมคเนียจุนจูนจันทั้งไงนี้บัดตามลูกมาจ่าลงจันทานอนเลวกลายตัวตัวปัจจัยนุ่มเมาปิเมาครุบตื่ตีนังหายได้ยังเอาสมุทาจินจูนจันจินจูนจันนุ่มยังนอมคเนียบอริจัก
នៅសម្បត្តិរបស់ផងខ្លួនហើយបរិច្ចាគនោះឯងទៀតសោតបើយើងមិនបានពិចារណាទេនោះបរិច្ចាគនោះប្រកបហេតុប្រកបផលហើយបរិច្ចាគនោះឯងបើយើងមិនបានពិចារណាបរិច្ចាគនោះអត់មានន័យមិនចឹងទេញោមបរិច្ចាគនឹងអត់មានន័យចឹងបរិច្ចាគឲ្យមានន័យនោះយើងត្រូវឲ្យម៉េចតាំងចិត្តឲ្យម៉េចយើងមានធ្វើសេចក្តីស្អាតជាខាងដើមហើយស្អាតអីញោមស្អាតនៅទ្វារទាំង3មិនចឹងញោមហ៎កាយទ្វារក៏យើងធ្វើស្អាតវចីទ្វារធ្វើស្អាតមនោទ្វារធ្វើស្អាតស្អាតទ្វារទាំង3នេះហើយនោះនឹងយើងធ្វើទៅបានប៉ុន្តែបាននឹងចេះញោមបើសិនជាយើងថាធ្វើបាននោះអាស្រ័យអំពីអីអ្នកទទួលផងអ្នកឲ្យផងចិត្តនឹងឆ្មាក់ស្មើគ្នាបើចិត្តនឹងមិនឆ្មាក់ស្មើគ្នាទេនោះក៏អត់បានដែរតែយើងធ្វើឲ្យនោះវាមិនសូវមានផលទេញោមមិនសូវមានផលឧទាហរណ៍ជាញោមដែលយើងបរិច្ចាគទានដូចជាញោមហ្នឹងទៅបរិច្ចាគចំពោះដែលគេអ្នកមានហើយស្រាប់យើងឲ្យទៅហ្នឹងគេត្រេកអរចំពោះរបស់យើងអត់ទេថាគេត្រេកអរតែមុខយើងនេះទៅដល់របស់ចោលអស់ហើយមិនចឹងហ៎ព្រោះរបស់គេនឹងវាមានដែររបស់យើងគេមានដែរតែបើសិនជាយើងឲ្យទៅចំពោះលើបុគ្គលអ្នកអត់សុខចំពោះបុគ្គលអ្នកអត់សុខញោមឲ្យកមកកំប៉ងទៅត្រេកអរទេញោមអរសប្បាយណាស់កន្លែងនឹងហើយដែលយើងថាបានបុណ្យច្រើនបានអានសង្ឃច្រើនហើយដូចជាទួវត្តនេះអញ្ចឹងញោមពងតែក្រលាហេមលហាមដូចរាល់ថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងញោមមកដល់ឃើញហ្នឹងអញ្ចឹងទៅញោមដែលបានធ្វើមួយជាគោលរបស់សាសនាដូចជាលោកព្រះអង្គលោកចន្ទាដែលលោកនាំយាយតាពុទ្ធបរិស័ទនឹងធ្វើនៅវិជ្ជកតនឹងអញ្ចឹងដល់តែពេលឲ្យមកនោះធ្វើហើយនោះពេលដែលយាយតាពុទ្ធបរិស័ទមកនឹងឃើញទេមកនឹងត្រេកអរទេញោមត្រេកអរមកដល់មានបន្ទប់ទឹកហើយស្រាប់ពងតាក្មេនដល់តែយាយយកមួយមកឲ្យដាក់ប៉ប់មកនឹងសបាយទេអ្នកឲ្យក៏សបាយអ្នកទទួលរងអ្នកទទួលប្រាក់ប្រើនឹងក៏សបាយចិត្តរីករាយទៀនបាននៅកន្លែងហ្នឹងមិនចឹងញោមទេទៀនបាននៅកន្លែងហ្នឹងមានទៀនថាឲ្យទៅអ្នកមានហ្មងចាំទៅបើគ្មានណាគេត្រេកអរមួយយាយទេមិនចឹងហ៎ពួកអញមានដែរហើយហើយចឹងទៀនសំដៅយកទៅដល់កន្លែងដែលបុគ្គលអត់ហ្នឹងដែលបុគ្គលអត់ចឹងហើយបានអាត្មាហ្នឹងច្រើនធ្វើនៅក្នុងស្រុករបស់ផងអាត្មាហ្នឹងណាញោមច្រើនតែធ្វើនៅសង្គមសហធរហើយសង្គមសហធរនឹងធ្វើទៅចំពោះតែអ្នកគ្មានអញ្ចឹងដែរណាញោមអាឯងគ្មានហើយមានតែគេនោះក្រជាងឯងទៀតក្រទៅទៀតអញ្ចឹងញោមឃើញនេះហើយលងចន្ទាលោកបាញ់ភាសាហើយបង្ហោះទៅឲ្យញោមមើលហើយអញ្ចឹងអ្នកកន្លែងនឹងបានណាញោមប៉ុន្តែចេះអ្នកដែលគ្មានមានទៀនទៅដែលយើងឲ្យហើយឲ្យពួកយើងមិនដែលបានស្រួលទេញោមហើយជឿអាត្មាទេឲ្យពួកមិនដែលបានស្រួលសំដៅយកអីក៏ណហុចជូនទៅទៅភ្នែកមកឯងដូចអាត្មាទៅថ្ងៃមុនគាត់មិនគ្មានសោះគាត់តែលើករបស់ជូនទៅគាត់ថាមិនដឹងឲ្យពួកថាម៉េចដឹងតែមាត់នឹងវាមិនចេះហៀងមកទៅភ្នែកចេះធ្លាក់មកអាមថាពោហ្នឹងពោមិនស្រួលទេណាញោមអាហ្នឹងពោកើតទុកមិនចឹងទេញោមហ៎អូពោកើតទុកបើគ្នាឲ្យហើយចឹងទៅមានចិត្តរីករាយសប្បាយទៅហ្នឹងគ្នានឹងជិះឲ្យទៅសប្បាយដែរហើយដូចថ្ងៃនេះចឹងញោមក៏ទៅយកមកហ្នឹងក៏ទៅលងចន្ទាស្រេចមកព្រឹកហ្នឹងហើយឃើញហ៎សប្បាយទេសប្បាយចន្ទាក៏សប្បាយញោមហ្នឹងក៏សប្បាយបន់បានអត់ទេញោមអូខេបានចិត្តរីករាយចិត្តបរិសុទ្ធស្អាតឃើញទេទ្វារទាំង3ដូចខ្ញុំកណាអាត្មាបានបញ្ជាក់មកអញ្ចឹងថាស្អាតទាំងអស់មិនអញ្ចឹងហ៎អ្នកទទួលក៏បានត្រេកអរចំពោះទានយើងហើយអ្នកឲ្យនឹង
có bán chất bò để sọt chát mình chẳng nhôm ấy chất bò để sọt chát và mình bò để sọt ná màu tăng bị nụm pinh màu vẫn nó mình chẳng nhôm đấy bồn là từng bên lâu tiệt này chất rịt rịt lại năng nhôm hay tiền để dân thuốc bàn nè đấy tiền để dân thuốc bàn bây giờ bà có ông đáy năng nhôm miền chê tử ná từng bay cực cron bằng tiền dân cả hay bà sân chỉ chê tử ná từng bay mình ban cực cron tế tiền dân của mình cả đấy chê tử ná kháng đam chê tử ná kháng cần đá đừng chê tử ná kháng kháng chồng và chê tử ná kháng đam tăng bà ông nè kháng sạch đám đầy thơm án đây lưu số bà ká ta mời tụt tụt ta mời rật vô nâng mau là hốt vậy nhé chết ở na kháng đam đấy nhung nè thật là lưu sô xong đây lưu sô lúc bà ká máu nó thật vân nữ vọt nung bà rây dây ta bà môi chì bà cháy đam bay sang với chờ cốt chẳng nhung mẹ bầm non mau hai ọt đấy chế tà na kháng đa mau hai ban bộ buôn khne mau hai mình chân ấy ban bộ buôn khne hai chế tà na kháng đa đó là pê mau chân ấy sẽ bài tiệt đó đấy nhu sẽ bài hai tắc ớt đấy mời chung với nhau nhung sẽ tắc tầng lo thấy nhé sẽ bài mơ cả lên mơ từ khơi tắc mơ từ lệch khơi phnom mơ từ trường khơi tắc mơ từ bốn khơi tắc nè chân tới Aram dương cát lang là o thế. Tham mê ram pe nắng chất chìa bon. Mình chẳng nhung á. Tham mê ram nắng chất chìa bon cát lang. Đã chất chìa bon cát lang tư nắng ngay. Ốc phẩm an có o thơ. Đấy nhé, ốc phẩm an có o chứ. Mà bị tiền mất đã mà bon. Thay mà bon thì rồi bán đấy. Chất nâng vừa rì rì đã có bông áo ý. Đấy, bông áo ý nâng chất rì rì chất sợ bài. Bình chất. Khơi từ tha cái lại này bị cọ bứt cái lại này lủng bạc bứt lủng bạc bứt mà đã sẽ thề cát lang cái lại này sẽ thề cát lang đã là pel ao hai bông tại ao hai đã là khang cày nâng ao hai tiết sẽ bài chất tiết rì tiết nè cái lại nâng bàn phò lấy nhiều bàn bình chất là o nè cho ngay bàn tham chán đa tam vót đó chán chơi bàn này dễ nâng có chán trao trao mạch đã lột thông thông bong bàn này bà kênh trả ơn đã lột tụi chú dành sơ bà kênh này mình chắc anh nhôm ấy hãy bà thơm à tư tới mình lột anh nhôm nhôm bà kênh ấy bà kênh lột hủ tích bếch đi mình xóm ấy khởi nhé mình xóm ấy bà lột khổm khổm nó hay lột môn bán ấy nè lột môn bán ấy bà nà lột khổm khổm nó nhôm trê o tiên dưng bà cót bà chia sẽ bán này hãy bà mình chưa thơm à nhôm chơi đại thà lục tôi mà này tôi bán buôn đây nhôm kéo cái nước sập chặt chặt hay còn là nhôm bọc kem bọc chay từ anh em mà thì họ là nghề sẽ đạp nó nhôm đó là nhôm bọc kem bọc chay từ nữa bọc chay mà mơn nước ớt ban pi màu thế nhôm ớt ban pi màu ấy tre o chủng pua tiền là nhôm ao nữa rồi nhé còn đặt ban là mà mơn nước tôi khơi người có khuê kê kiên nâng tôi có khuê kê môn hai xe ảnh gây nhớ nhu ơ bì nâng tôi đọc đọc lấy nó mơ tôi khơi sko khóa tôi có sko khóa kê tiên nê à cả lấy nâng nè dường thơ tiên tôi bán bốn nhùm khuê bán bái á cứ vô bọc phong dương nâng tử cứ vô tôi đọc cái chắc chay gây nhớ riêng trong nụng ca bó được phốt được tiên là bọc phong dương ấy chứ bà ca nay dương ao hai cái mình kỳ khen chơi màu nắng trong nay nơi trọp sầm ban rùm cho mui bà con mà cha nuôi nơi quạt hang vọt bờ tung bờ tây lồng cha ấy cái bột ngọt bình nhảy cả lò hơi nhô nhô giọt ấy cái tiền chiên xì tha hao giọt chiên ấy giờ lột sai tam po ai lấy đào tam dùm dây nhất á lấy bắt đầu cục ngọt ở hơi lọt tê mua ở tham á đáy bà con mà cha chiên xịt thà à tham á đã lột tê mà mong đầy tớ bò hòa tham á nực nùng bình mong bây mong buồn biệt lư nẹ nà sạp đạp có sạp tứ nhiệt nhôm nà cô mình sạp đạp tứ mong buồn biệt lư đã ôi nẹ rôn chạ thơ ca dục lan sạp
ហើយញាតិញោមសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាញាតិញោមអើថ្ងៃ24ខែ2ជួបគ្នានៅកំពង់សោមទៀតណាញោមណាហើយអញ្ជើញទៅអត់ប្រកេនចង្ហាន់ព្រះសង្ឃ2561អង្គលើកទី5អាត្មាប្រកេននឹងលើកទី5ជួបគ្នាទៀតនៅកំពង់សោមឆ្នេរអូឈើទាលណាហើយញាតិញោមកសាងបន្ទប់ទឹកនេះគឺជាប្រយោជន៍មួយដ៏សំខាន់នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាការដែលយើងបានកសាងបន្ទប់ទឹកនេះជាថាវរវត្ថុងាយស្រួលប្រសងងាយស្រួលសម្រាប់បន្ទោបងឧចារៈនិងបសាវៈឧចារៈនឹងប្រែថាបត់ជើងធំបសាវៈប្រែថាបត់ជើងតូចជុះនោមជុះអីចឹងទៅអានឹងភាសាបាលីអូចារៈប្រែថាបង្គន់ភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា toilet និងតលិតនឹងប្រែថាបង្គន់កាលអាត្មានៅភ្នំសពៅកាលហ្នឹងអាត្មានៅបាត់ដបងបួសកូននេនតូចអាយុ14ឆ្នាំកាលអាត្មាបួសនៅកូននេនតូចអត់សូវចេះអង់គ្លេសជន់ឈៀនមកដល់វាស្ទាបពោះវាតលិតណាវាតលិត toilet នឹងភាសាអង់គ្លេសប្រែថាបង្គន់លែងវានិយាយវាតលិតនឹងប្រែថាបង្គន់នៅឯណាបន្ទប់ទឹកនៅឯណាតាមពិតកុំតែស្ទាបពោះទៅអាត្មាដឹងស្ទាបពោះបានសេចក្តីថាគេចុកពោះដល់តែស្ទាបពោះធ្វើមុខជុះចុកពោះមនុស្សយើងតែភាសាអីច្រើនរោមានប្រគុណស្រួលណាស់ញោមស្រួលសម្រាប់បន្តបងនឹងស្រួលណាស់ស្រួលមែនតើញាតិញោមដឹងហ៎ចំណន់ព្រះនឹងក៏ការកសាងបន្ទប់នេះដូចជាព្រះពៀកលដ្ឋែព្រះពៀកលដ្ឋែនឹងលោកមានអាយុ160ឆ្នាំញាតិញោមច្រើនឬតិច160ច្រើនឬតិចនេះញោមនេះមុខដូចញោមដួងសីភៀងនេះមុខអ្នកស្មូនមិញអើមុខដូចញោមចេះញោមអីហ្នឹងដូចបងប្អូនអញ្ចឹងមើលស្មានតើបងប្អូនតើស្តីងស្មូតក៏ព្រោះព្រះពៀកលាត់ខែបច្ចុប្បន្នលោកអាយុ160ឆ្នាំដោយសារអីពីជាតិមុនលោកកសាងនៅបន្ទប់ទឹកនៅពេលសម័យថ្ងៃមួយលោកនៅជាបរិសុទ្ធឃើញប្រសងឈឺពោះញាតិញោមឈឺបតោបងអុចារៈលោកឈឺពោះទៅក៏លោកនៅជាបរិសុទ្ធម្នាក់បាំងកសែងដើម្បីឲ្យព្រះភិក្ខុសង្ឃបន្តបងអុចារៈបត់ជើងធំស្រួលអានិសង្ឃការដែលឲ្យគេស្រួលនឹងអានិសង្ឃការដែលឲ្យគេបានសេចក្តីសុខនឹងព្រះពៀកលាត់ខែស្លាប់ពីជាតិនឹងទៅលោកអត់មានបន្ទប់ទឹកឯលោកយកសបាយយកអីមកបងដើម្បីឲ្យលោកនឹងបតោបងបាត់ជើងធំនឹងបានស្រួលដោះទុកសត្វធំពេលដែលគាត់ស្លាប់ទៅទៅកើតឋានសួគ៌ចុះពីឋានសួគ៌មកកើតជាមនុស្សបានទៅបួសនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាអាយុរបស់លោក160ឆ្នាំស្រាប់បានទេញាតិញោមចឹងអ្នកណាកសាងបន្ទប់ទឹកឈ្មោះថាឲ្យសេចក្តីសុខដល់ប្រសងកើតជាណាណាអាយុវែងទាំងអស់គ្នាណាញាតិញោមណាអនុមោទនាព្រះពៀកលាត់ថែដែលលោកមានបច្ចុប្បន្នមានអាយុវែងនឹងដោយសារតែអានិសង្ឃនៃការកសាងនៅបន្ទប់ទឹកសូមអនុមោទនាព្រះពៀកលាត់ថែបច្ចុប្បន្នលោកល្បីអ្នកណាមិនល្បីថាលោកអាយុ160ឆ្នាំបច្ចុប្បន្នលោក160ណាស់ទៀតណាអ្នកណាមិនល្បីតាញោមវិសាខាបច្ចុប្បន្ន120តែព្រះពៀកលាត់ខែនឹងបច្ចុប្បន្នលោក160អត់សូវឈឺទេអត់សូវឈឺទេញាតិញោមមើលពុទ្ធបរិស័ទម្នាក់អញ្ជើញមកថ្ងៃនេះក៏ដើម្បីចង់បាននៅសេចក្តីសុខញាតិញោមចង់បានសុខទេរាល់ថ្ងៃចង់បានសុខទេបើយើងចង់បានសុខក៏បីធ្វើអីមកថាតាមអាត្មាមួយមើល
รีกาทเวตีนทเวบานจิสเปียนเชียนเตวสุสกทเวบานจิตุนต่อเตวจิตมุกกาขนงสมบุกสมบัติภพตรอมอนุโมทนาอาตมาทลอดดาติสนาชื่อปูโยมทลอดชื่อปูฮะเปลมีนประตุกตักสมประตุกตักเนี่ยสระเกโจลสบายเมนเทนยันโยมเอ้ยสบายอาตมาทลอดดีอาตามลามกับผมใจเมนนะอักรอสระเตจื้อสมไปลานติสนาก็ทลอดดีอ่ะเด้มีนแต่โยมจันเบาเผาเหมอะเขามาติดเป็นยังกาเมาทลอบเมียนตะโยมเลยเกรย์เตะดังเกรย์โยมนะกันนั้นโดยเตะเห็นนาเตะเวชัยเมาติดติดเป็นเดินนี่เมียนเกรย์พ่อองครูลองจันทาเตะนะโยมแต่ดะเลยเกรย์เตะอันนึงตัวเป็นตัวอาธมาเมาตามเพลินนั้นขลับบาดเลือนในยงลานอาตมาเหม็นคลายกิจกายทลอบกิจเตียปกติมาจานลงจานท้าทลอบกิจเตียเละปลายกระดุมบิ่งงอตะโยมมาโคยสมรองเตยตะกิจเตียสกจัดกลมเอางอเตียเอาตะงอครูนายตึ้งเหม็นไอ้เวียปีลานมาอาตมาสมานตะงอบาดเลยก็ลำใบเนี่ยโยมลำใบเละปลายให้แกสู้งอบมานรู้มาบ่ตามพัดลานลกเต็กโยมสหาวนะเละกะลกรอบสับไม้เต้าสะกดเต้าตายอ่อนสะกดเต้าบนโลกเมียนเวียเจนปีลานเต้าเปเธอเป็นเอ้ยสายคานสายลังเตสนาเตียนปอจังเมื่อโดยโยมใส่มาเนี่ยกอดเปสการธิดาหนึ่งตามประวัติศึกษาระบอกยมกันนะก็ประกายเทวบนเอาบาสิกาเปสการธิดาเปสการิกาปีมูลลายยมใส่มาเนี่ยนั่งก็อัดโยปะได้เตะอัดโยปะได้กงปงตายโรใจอ้อยไม้ก็โรใจอ้อยเนี่ยมาได้ระบอกก่อนกงปงแต่โรชัยอ้อยเนี่ยมาได้ใจตอนไอ้ประซองนิมนต์ตะบันบาสัจโลกสาสาตาเหยียดโยมประซองจราอันปองนิมนต์ตะบันบาจังโกเปสการิกานั้นสู้ตะดอไม้ไม้เลยไม้ขยมชงอลโลกซองตึงอ้อนั้นตะบูเถอะไอ้ไม่บานโลกตะบูตาโลกโยเคยอย่างไม่ปะให้เจอออดไอ้มวยไอ้ปลากาเล่นกาเดย์ให้บ้านโลกตัวบัวกัดโดนมาหาไม่ใช่เตียนอสือหรือปะให้เจอออดออดเมียนไอ้ให้บ้านโลกศพจะตัวบัวเหนือขนมปปุตตะศาสนาเนื้อโยงเจ้าปตบอริสัตต์ต่างหลายเหนือขนมกันอาเป็นนู่มาสิกาโยงปรองมันเนี้ยก็บานเชียร์ตุ่มดังก็ดาวกัดนึงลือโยงใส่สัวตะดอลเนี่ยมาได้ก็กดปรับแผลในเปสการิกาท่อมาดาโลกโจกันพนูบูเจปาปเชิดนึกนงประปุตตะศาสนาคือโลกสบายนังกาบูดอยซาแต่โลกโยลเคยตุกในกาเจนจากกามนึงอาในซองในกาสร้างประพนูเนี่ยโยงเคยโลกบูเจนสบายแต่โยงสบายเยอะเชียร์แคลต์เต้ให้บอลโลกสักออกบานไอเธอบอลมวยโลกแม่นไอโยมแม่นออดบอลดุงจันดีสักเต้เนื้อแต่บอลลองจันท่าบูหล่อโฮดอานโมตันดีมาเชียร์นังชาเจ้าเต้ยงผมน่ะชาเจ้าเต้มาเชียร์นังตกเตสนาเอาเงียบโยมสตาร์อาธมาชงอนโลกเต้เอาเงียบโยมสตาร์สบายสบายไปแต่โลกการตุ้มดังปีนาเตสนาอ้อยสาวเวงเต้น่ะไอ้ฉันบานบรอกมันเนี่ยนั่งก็ปรับทาโลกตึกบูนั่งลอยซาแต่โลกโยเคยโต๊ะในกาในการต่างหลาย
hơi vô khơi an thì xong này ca từ búa ban chỉ lô từ búa được nông phổ phật sát nè chân liên đề ri pe sa ca ri ca nâng co ban để dây từ căn bồ đào ủ ba sọ nâng tha nai bồ đào ta nhôm ai đo pre ro tận nạ trai phổ phật phật thoa phật song chỉ ti păng ban đai ri tê tha thay ban pe sa ca châu nè có bây xông bệ trái xa ra nạ cúng cứ bệ bốt bệ thô bệ xong nhận nhôm thua áp xôn mới mơ xô ta mà thamà mới bốt tê hăng xa ra năng kê cha ha mi ọt vô mà xa la lư tình mấy nhôm mơ tha mà đông tiết mới trái thầm mấy nhôm ọt đăng nè bố hãy chạy tật xô tới chân prai tha khá nhôm cả ná xôm đo nơi bệnh bốt chìa tí bần thom mang xa ra năng kè cha mít đo nơi bệnh thoa chìa tí bần xong khen xa ra năng kè cha mít đo nơi bệnh xong chìa tí xoa mây xa ra năng kè cha mít đo nơi xoa mây chìa tí bần miên ế nhìn nhôm bỏ ông xong đánh tha xoa mây chìa tí bần bàn ế bạn ấy thẻ để dìa xa ra năng kẻ cha mi phổ phun chỉ tì bâng phổ phun xâm đánh chân ấy ọt tì bỏ ông miên tay xâm đánh bà phút bà thô bà xong cứ chỉ xa ra năng chỉ tì bâng xa mai đau chỉ vật bí bố khám miên là năng chỉ tì bâng krau phì bôn cổ xôl krau phì phổ phút bà thô bà xong đi lâu nhật nhông krau phì phổ phút bà thô bà xong nếu bê nâng niên rẻ xa trái xa ra năng cung phổ phút bà thô bà xong bán hỏi có xông nâu sơ lập rằm xông nâu ba na mình xông lạp sát ạ à, tờ nia tiên nia vê rạm mà ni mình lùi trò kê ca mê xô mê cha cha ra vê rạm mà ni mình bật bật khó khăn ông cam mù sa vê cha vê mù sa vê tia vê rạm mà ni mình đi dây nâu biệt cổ hó xô ra mê rạ dâm mê chạp bà má tật tha na vê rạm mà ni vê cha ca phật nâu tức sở vấn cứ xô ra nâng mê rầy bê sa ca rì ca đo nơi phổ phút phổ thoa phổ xong chả tì bình hơi xông sơ lập răm tiên sơ lập răm nơi bê nâng niên có xông nơi a ca rạ tiên xam sơ pi a ca rạ tiên xam sơ pi pi cha rà na tăng pi kê sa sọ lô mê rôm nẻ kha kẻ cho toàn ta thâm minh tạ châu sơ bạch mang sang sạch nẻ ha rô sơ say a thệ chân a thệ minh chân khô khăn nông chân vẹ càng tiết hạ tờ giang bê đôn cả nâu cả lâu mà càng viêu bê hạ càng cổ bế bạp pha sang suốt on tăng phổ viên thô mạnh tạ cụ năng phổ viên tố dỗ tiệ rà giang a hà thâm ấy cả rê sang a hà chắc bệ tăng phổ mát xê mà hăng xê bộ bộ tu lô hệ tăng chim sẽ tô như mê tô khlanh khắp a à sô tức phân ấy vừa xa khlanh riêu khay lao tận mót song khê này ca tức xâm báo lẹ xê ca tức rùm ấl niêng bì cha một tăng cực tức một bì cha rà ná nâu a ca rạ xam sập bì tức mót dân lọ rứa có ôm nhôm tức mót vì mình chả lời cô ấy có bơ mê hay xa báo dân có ôm ấy hay sọ dân mạch đáy bê thật lẹ chô sở lo hiên bà xa ấy cô ấy có bơ mê nế niên phì cha rà nà nư à ca rà xàm sập bì tớ bê đại sạp bán tự cao than xuống miên tếp áp xô bò vô cà nhà tiền lai mùi xài nè miên nè bòm ra nó xây tếp áp xô mà xài nè nâng chào mô rôm chìa bò rồi bà chân nhôm dên bà cài đựng nôm nhịt nhôm thơ bôn nâng cao chìa nà nà ban tự cao than xua ao tại chết smog bò để sốt nè ao tại chết smog bò để sốt ban tự bà quát chìa ban tự cao than xua sa cả tê về đi chìa sạch nơi tê bà đá xua tự đo niêm pê sa ca rì ca thà mà điêu pê sa ca hai tây ban chìa nẹ miên rụp xa bùn lư rung rương rẻ xa mây trò chắc trò chong đô chìa bệ chăn đôn bệ chăn rẻ nơi lơ à ca còn đang đô phía lây ban áp rẻ xa mây nơi đuôn đà ra tình lại ta niêm bùn miên bùn lư lọ bì chết môn thơ ấy niên nâng cọ ban cho lời tha bộ phật sạc cả tê và riêng chia am bạch cha chỉ vật đồng con lư thơ bôn nhung bạch cha miên po sở bồ cai xa bì chết môn nâng đau dòng nát này ca rẻ xa rẻ xa ấy nhung chân nẹ na rẻ xa sơ cao chia nà na xa từng ọc niên nâng nhận nhôm nát ạ nồ mô tình yêu
hơi khi nhôm mà cha miên đồng na cho rung rương nâng đòi xa tại đòi bật bút bật thoa bật song chế xạ rần nát chế ti băng chế ti rồi lật ạ nô mô tình điên cả nà tiên khi nhôm cả nà cho rung bật ca xong đây mau bật này càng vị thi bôn ca rẽ xa mây xa mở ký khoa khát cần lạc sẽ cái đây trong nà ban chia thom bà bần đa ca bà kênh bôn tà đô bà kà rà nà bà côn mà cha sạch đạp tự tàm bà bôn Facebook International sạch đạp nực nông kà nạ bê ni sạch đạp tàm rà lô bò vi chú bà chìa bò tà bò rì sát lục dây lục tá xô mòi ban chôm nay bôn kô xô smile khní à nà kút tà chết ôi ban chú bà tia sạch đây sọc sạch đây chôm ra bò tà bò tàng lai bôn bà kà dụ văn nà sô khá bà lia xong bát tàng lai bây bà kà mà nụ tê bà đà nâng bệnh nợ biên à nà cô tê chia đòi bàn rùa chạc tốt đo nợ bệnh nợ biên cổ bà ông cổ bà ông nê cùng bây khliên khliên bài khai tê chia bà kà rạ đọt tê lai xong ạ nô mô tê nê cảm ơn xong ọc ca vì bà ông cổ bà nụ quân sọc ngô bà rây vì bà mà hà lùng chân đi ấy có xong ọc ca hằng vì bà mà hà thay chứ một lúc bọn nươn này nhìn lúc mà chà cổ bà ông nhìn lúc mà chà còn đại khâm mau ập ngất chân nó sợ mình là tê xin à mùi khăn nìa ấy chùm ràng bố nhật nhôm bút bò đi sát bó sợi đừng ọ ngày nay bàn mà chùm khăn nìa cho rùm cam bị thi bông lòng chăn thà đâm bay bằng mô bị chạy co sang bằng tục tật nâng trô trung cạp sọp xài vẹt thua và chăm khai tạc cao bây giật thang nì và nạp bấm nếch mẹ rong thật đuôi ai rôn kê mình cụp ẩm mệnh nhu và nạ dân ná gọi tam thân nơ sánh bệnh bây chăm sông mai sông âu tam cơ rồi vượt ba nạ nhiệt nhu mau bằng nâng gọi sơ bài chất đòi miền côn bẩm nạch bì nhôm chê dênh gọt màu lược tờ bố gọt màu khơi gọt sân ở sọ tức nê nhá cầm sát bê gọt đuôi bà đa âm đòi miền cài trông cho rên bì lục bò nươn nê nhôm ông hiện sơ cô ông cụ bố riêng sát đôi vòn vi ba nữa bàn khom chùi vây program vây ấy nâng bàn là thma bà hò tam phê tam ấy miền nhiệt nhôm nư khai chngai ấy chô bàn mà rôi bì rôi dây khlạc buồn mơn dây khlạc pram mơn tam vinh bà khma kì chọn ngọt bình là tích cả đôi chân cả đôi tam sật thiê tam là tập hiệp nhiệt nhôm ní có so bình chạy khơi ta tức chất ní ca sở lành ấy lòng chăn tháp bù đọc ở mùi chân nắm ấy nhôm tùm thơ bông mà đòn năng đến á nhiệt nhôm chăm ở chú ba thơ vừa bình bàn thơ nhiệt nhọt đi đường nam mùi ở thơm ma phép mà sâu chơi hóng à rừng hào nhiệt nhôm nó mà sâu thê ấy xùm đây về mà sâu phá em và đôi đông chân ní kê dần nọc vừa kê phá em sạp nó mà bàn dê và chô lấy cá bàn xuống vào thế ấy đó là ai nhìn dê đôi kì tẹp bì của phần liền nhá nà cái áo ạ tả tớ nhờ mà hân mân ấy xùm khăn có mần tớ nữa nè chân mê nè nhôm chứ bạn nè bạn nâng chứ lấy của bạn là tầm một quân hữu tôi của một bạn ấy rừng rồng rừng ấy chăm oi mai lũ chuột lũ ấy oi cây tam tầng nè mấy bây giờ nhôm gì vậy cực cứu tôi nè nè hệ o quân nhiệt nhôm bàn chơi mau của một đao khơi nhiệt nhôm từ tập hiệp chạy sa đai mười vạn đi đây chai tiếp đây miền đây mù lê nhiều mờ hai nè nít nung bạc à nít sờ la cầu sờ la nếu có hộp tiệt à chân vọt nít bây giờ thật thơ rộng phần nắng bên trong ngon hay nữa miền đây thơ ấy cát cơ nữa chân bàn là một tục tức miền luôn cho ngọn lung luôn luôn mơ lại cho ngọn lung phía mà đoan này đây bà thơ mà mình cần cứu vì bà bà thẳng thà à rương nè dương chật ní bà bà nhà hai thế vì xóm đó hơi dương nó được nhạc đầy bằng tình phun chứ nè đó bê nó vừa xoay rồi là ngay đó vì tao chỉ nuôi cho anh rồi hơi giờ lấy nhạc nhôm nhạc sọc xây cái đi nếu vì tao chỉ nuôi cho anh rồi hơi
ấy đó là nét đai mình đai tấu còn là cắt bông tùm bông chồng già soi đôi ai chứ tam bất lưu về soi mình lưu soi tức về soi không lưu nữa về hồ chùa cắt tận năng ấy đó xem bài tập vừa tận năng mùi tư bay bật tục tật bay bật quân bay chẳng nhẹ ngu còn ngu nhẹ ấy cái ấy tới vừa dừng đập nhẹ chừng ngay mau đôi nhẹ phần bên nhẹ ấy nữa cứ thầm máu khơi chạ sẽ đánh cứ vừa ọt chân mềm mềm lòng chàng thá chơi thân là dây thật tê thế nhau cứ máu khơi bất khơi ọt chân mềm xong rồi bà thầm mà thường ngày ní co sang bận tục tất nâng trô trúng sọp xài bật thú ngay thì đọc bầm phấn nhật nhôm khang băng bật phớ non ca máu đâm bay bật kênh lục hủ nế lục hủ thống đâm bay chạ đầy chẳng ngại chạ đầy xế nhà nếp xế bạn mến xong có thế nè, có thế nè, xong dương màu khuôn anh, gồm đài ông vò đi. Bà sẽ lãnh chà máu, bà mình sẽ lãnh còn màu ấy, gồm nước lông chàng tháp mình đã bao cái gì đi. Chà mọi chỗ bà nhường bà ơi gì, bà mình ơi cực bông gì. Nhìn đấy. Mình chơi thật sọc tự ư sao cứ ư đi, nhiệt nhôm sẽ đạp ở chỗ bàn tích. Nó, mình bạc đầy khả năng đầy đi nhường. Món rộng nghiêu rưu mân rộng nghiêu việc miên bà nhà hà đi. Ai ta đòi bê bê hạ tất cung tài ra đi. Vô lớp biên nâng. Bà mình vô lúc mình đăng dây mấy tới bà hạ thma vô mình vô đây nâng. Thế nế. Bà bòi chú bánh. Trong đăng đò xu bong nương. Đăng mấy tới bong nương. Skol nê chết mùa rồi chứ nam ấy. Anh nhông dây như skol là thma tăng bì bì bòn mùi. Mình mên tâm vào lâu đi. Rất tâm nạc kia rí xóa đời xa cọt. Cọt nó mà thơm mà tao chi tiết nông là nó hụt. Cọt cũng xóa đời xa cọt thì tao bốn bầm phốt lực tìm mùi. Như thế. Chân xóa là thơm mà tăng bí bí bón đọc mùi vậy nế. Bí bón đọc mùi mà cất ở lâu của mà nế. Đọc cho năm chiến nế. Tăng nhôm anh toàn khá lắm. Mình tâm xóa là lâu con là thơm mà mà sao bán dây hồ khá nế cả môn nó vợ. Bạn sẵn sàng sẵn sàng đó là bê là cảm ơn thi khlâm xa chú vật nâng về à lê à vật đôi bao châu tất ở tớ có hư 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 bao riêng khuyên đó nha chẳng được bạch bạc nê vẫn dù dù chùm mà đoàn bạn là xa mồm thơm à tớ kẻ về hê tớ ấy đó bạn bán tớ đừng lông chăn tha là vô bông nhật đó lê sau bàn dây rồi nhôm chê dê ấy nhôm nâng hết tớ lên dây hộ anh chứ bạn là lâu nít gọt màu chân tốt khơi bà chạy xa đai chân tớ gọt có miền sạch thiê chân tớ và ba bà buồn kê màu hay nhật nhóm bấm thư tần na gọt ban đây nhóm á tại bà thư chom cả lại những việc ban chở này vừa lâu nít còn cầm rôn ta thư xa la mùi tiết vừa xa la nít chong ở lung hơi bạn là nhật nhóm chùi một tiêu bằng nhiều lúc anh còn nẹ kéo bật tê khăn bật tê ấy mà nẹ đọc mơ nó là máu tạp bay nẹ hôi chung mà ấy bật tân chơn hoa đi tâu mấy đứa nhóm lê nhờ ông ca pi giật tha ban mà nẹ ấy vâng nó vô đại chẳng mùi ao là mùi nó thơ mấy tâu bật tâu mùi rùi tê nhóm ấy khai nê thiết cho bông khá là năng xấu bôi tập tinh kê à đây chuôn kê à thân âm có bà rạ kê còn là hai cái cao có hà ly xoay ban mà xì á rừng xoay rừng xoay chân chanh nhẹ phân nông pinh thê nhầm ná nhẹ phân nông pinh thu thu cho ra vừa chả hai có xoay bố ông xoay tiết khám áo khắp tầng á rồi xa ta còn liệt thái mà chẳng ta xa ta nhồm dây nhồm ấy xa nhồm đi hết ta xa tiết ai mà nhôm na đem bục đôi cầm siêu cô cho nó hết tờ sát bên tết nhôm ú gì cái này đi ai nhôm này hiện sát xài bay thùng thế nữa thử được sập vô tàu bán kêu lô cả hai lùng trăng ban ấy thế ta vợ ơi có chơi thòm vô tam đăng đây ai lâu nay cứ thà co sang sơn na sơn nã sầm rập xa thì rồi nã mình bên thì lô quạt đi prà thì nhôm tam bất lô quạt đi bạch prà cả ba đây vô mặt quạt lại như thế này lô phun ống lô phun ống như nữa ai lục nén người mà lâm tức và đá tức cháu tay xì luôn tụi vô máu ăn vậy cây lô quỳ bên là pan nắng à đa đa lắm người bên ấy lên mà đời xe ai trên đoan rồi, rồi về đông đi bàn chặt đi, nghe nè,
bắn đầu vào khăm thì tặng tha bên nè bên nè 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 đi mau bực lên nhìn hắn rồi và lại khơi miền nhôm khác châu lấy chị mới đọc một ui bà nấu có ba nắng bay đọt bay mòn nè ngay rồi và lại khơi như thế cái bà ba chân nó nhiều mình thôi chân nhiệt nhôm thưa bên ngày nấy cứ chọn phlom này nhôm chọn mà cái lại này cái trâu ca nè ngay chọn mệnh tên nè ấy sân không tham miên ở cà phê karao ấy nhiệt nhung một chia ra chẳng tiệt nhung đấy ấy mau đặt bài đặt hộp ấy mau luôn anh chẳng tư kênh lô của toán và toán và của kênh bao mình toán ấy ở si luôn anh nhưng tư thứ mấy hộp chừng anh dừng vậy thật con ơi mau toán thế là tam bất chấp trăm lên luôn anh nhưng mà đặt đã lâu chẳng đâu đúng rồi xuôi chẳng đã chưa hết nên là xuống đó bóng này mình ba mình ba ấy thôi nhung anh nhau mấy bọng chú như này nhé đã có bơ đã tự đam đi miên ấy miên nhau ấy khơi nhau ngã để bay bàn pram cu một tơ người dù tàu như này để tàu treo là sọc quạt ẩm tơ ẩm đông gì đâu anh miên nhau mau bị na bật kim quạt phong xoay phong chặt bàn mà mang lục vậy chui vào tục tập mà rồi tiếp vào xa thụ nhôm à con nhôm mà bàn mà rồi hết tham đã bay rồi tiếp còn hết ta bị say rồi nữa ờ tận đang bán nhưng mà tham tha lấy nhưng mà ao vô tiếp vào rồi xong bao nhiêu ba nhôm á dụ quê người mà ao tơi na nhôm mà rồi mẹ ai nắng tơi rồi dụ quê chôm gia anh đặt hề rươn ở thơm à nó cho thọp tù sạp lục ôi lục nâng hề rươn ở thơm à chồng bà học thay ấy tình tăng bây giờ rơn máu nhóm máu xì cát anh tế lo ăn cát rồi bán á bỏ hông ôi đạo bùi rượu đơn chá rồi lục luôn nhóm nâng à lâu bần dẫn ít tay hai chó bây giờ ná tay hai chó bà thơm à thở cực cù rôn phong hộp hoa à ai bà tha thưa khúc mình khúc ấy nâng bàn nhu mình nẹ cọt tha bà xâm chìm miên lùi thưa khúc của khúc bà mình khúc chăm cọt bật thaym lùi khúc thưa bà qua mấy bàn cọt mình ai côn cọt bà bạ chá đê cọt tha chân á cọt tha bà mình khúc cọt bật thaym mới khúc cọt tha chân và bà mang bật thaym này bật dây chân á chăm cọt cái đau lại nâng với nhùm dây á bà con đã bàn bàn năng lúc bà hai dân nàng ai ta xuyên không biên hong dân nụ bạn nhôm gọt tha bánh đăng ở thơm à có ơ con nhôm đây gọt sạch đập tam đàn sạch đập ở thơm à nó bay chân nắm bay tam YouTube nâng bọn gọt đại chất sở lãnh rọt chì côn chì châu nâng gọt có sụp chùm ranh đấy nâng gọt chùm ranh đấy gọt cái dùm tiêu phôn ốc nha đấy chùm ranh nó chùm ranh bánh nằm đá nấy đấy à rừng ao chai free free sau vô man nê bà thơ à rừng đại thảo ca thử ấy chứ nâng nâng gọt chơi chui vậy nè ở quân đai cầm roi chụp nè miền chật bon này đôi nhôm dây như mây bông chom nhôm mùi mũi trong của búa cọt nữa tao cọt tôi nè đôi không muốn mà tao mây tao côn trâu rót tám mà và nó không muốn cầm hào khang pê nè và giặt chư ở miền thanh nam chạ thế còn chưa thật thôi pê nè thưa bon và thưa hơi mình thả y tế bàn tay có đang để thả thưa nâng ở miền phong để trầu thưa ở miền cái thả cái lại na để cù thối chậm thối cái lại mình cù thối cầm thối vậy nữa mình bên ai lưu bấm prôi mẹ nè nhờ ông cầm gì làm đáp ở ban chân ban chỉ press mà xăm cốt bọn sầm đai thua pi giang bao miên không nằm bọc cồn á bọc cồn nụ mình cò đi thua pi giang đâu say muối sập thề pi pan nhà pi giang nó chỉ trót đã press sao bấm phật bấm miên không nằm bọc cồn á bọc cồn nó ở ai cò bán này tại bờ thua pi gia năng ấp miên hơi rồi còn miên thì mũi ấp mũi tàu nè bảo là hàm đây sập phía trái tới chừng nưa ở lúc kia khắc đọc rồi bắn ấp miên tay nhà bị cha na ta ta cả lại năng trâu đu khó lõ rồi khó ấp cơ đây sập phía đá bắn bầu ao và chia ngất châm ở được cái ô thì lại tất cả tàu đai cái ô tàu nè cả tàu đai ở chết miên tay nhà bị cha na thầm thầy chẳng bàn cái này dây thà bụt sạc sạc thưa ái bò đi sạc khó nè sạc sạc đợt tí kia này dê đi con này chứ bụt sạc sạc thưa ái bò đi sạc khó trâu ái khó mên à khá phơ đó lúc đây thưa bông thưa mên bần lên thế nhé nè nó bà răng chạy ôi ở thầm ai dây đoàn người tiếp có
tới nông bà răng khá nhông kì muốn ba lôi mà khai phía nhà ơi mai anh thơ bông chú bí lúc đây tụng mạnh tí ở linh đây nông bình nên ấy ơi ta mạ nâng con chú nhỏ ngọp nâng bông ấy bông này bông mòm ấy thơ nó ở chê kết phong cả lại nà cú thơ chăm thơ bà tham miên thơ bà ốc bạch bà đói con tôi chô giấy à thơ bông lụa là bò thơ nó đòi tìm phó tốt xa đai vinh cơ đất khơ nhá đó cái miền là bò ai ấm đằng chân lụa đây quá xa đai vậy thế nên đằng xa đai ai chết nó lẹo vát bốn lên bàn ở đây bàn tinh tinh chẳng bàn tham miên chầm thơ bà ta không miên bàn bạch thơ thì tàu cá chầm tàu bà tàu một cái bạch màu đôi màu nâng nhá nè khoa cái màu một cái đó cái vê tam vinh tam ấy màu dân tử tru mình đi y mình đi dân tử màu tịch cái đây cho đàn cái đây cái chê tàu vê ai nhiều nam màu khác cả màu chẳng từ vận tay thưa nó ngồi bị chút ba lo bị trầm trâu mà nói dương khơi bị ấp bị miên chẳng mến lúc mình cả họ dương thế bị ấp chẳng mến thôi nhé anh đang ban bị chút ba lo ai nhỏ lưu được cái thơ bấm giờ háo giờ tàu ban kết bị cha na đó là pel hai tăng say na là u lụt toàn đang thấy anh xong sai đặt bao cái anh bao mến chẳng mến anh trong tay nó về lấy cái tàu tam kỳ tay tôi anh đang là cái lại đang rủ lớn tàu kia đấy tàu cho lấy quỳnh vậy đó anh thầm khai khai đấy nòng chưa ăn anh thầy chẳng đấy là khi tàu tam kia tàu hỏng như thế bà chân nó nhung chân ban thà bị cha làm này ban đặt lon tinh nhiệt nhung cùng chơi tờ gặp lạp gặp lung miền phần nát thưa phần năng miền tích miền chả ăn thưa bẹ cả đào tục xì chọc luôn anh được màu năng chẳng mà thầy châu lòng ớt và châu về châu màn ớt tục là ớt rồi hồi làng kì vừa lấy nhiệt nhớ nên bà vừa là hai bằng đằng hai chẳng không bà tê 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 bà vừa là hai tê dây tiếp xong rung tàn pê vừa lê cho thầy nhiệt nhớ mình nháp ấy thầy nhớ mình nháp thầy một tình tiết là người bàn chuột hay cho là bóng mấy lúc đau lắm cái đá tầm lẹ và đạp cả đá ấy nó từ nè đòi nhiệt nhôm bột bò để sát cái nền miền sập thì chưa đẹp là nữa bàn lẹ cặp nông bạch chè để dạ xì cái đây cầm nành màu chẳng ai đấy nhôm màu tăng pi của bung chám thế nè và tam đắng à phần tăng tàu bên bàn nấu đây bên nấu đây màu tăng pi của bung chám thiết nhiệt nhôm cần mất nó mà đông chật cháu nữa mà tụt tê năng pi bảy đòn ấy nè màu tăng vì na từ lực đại lực ấy và mau nó nhôm lực đại mà đông luôn một lần là mi nữa là ngày mau chung khnê thằng nhiệt nhôm mới đầm bay bông của sao tai mian sôm ao chặt dây thằng khnê chơi đẹp là body shop thấy và mai và mối bông thấy từ bên chạy đầu vào đây chạy đầu cồn phong nó nhiệt nhôm chạy đầu vào đây phong chạy đầu cồn phong còn ao thời dương thừa bông có bọc đầy của máu mà ta xảy bảo mình khởi màu tê thầm mà ngày nay còn là cái sông thoát lòng chăm bạc chứa ngờ chú thầy khám mê mùi xót xe chá bố mạng nhôm dây xe chá mình chá thầm mà đá bố lạc chá chắc đâu mẹ này hề rút đi khám mê mũi đầu lưu được khóc lưu như mùi luôn nghe đấy bạn này nhiệt nhôm và thao quạt đại ban chú tư lưu đã dùng lên đã mời chú thọt vô ta lát thọt ở ao mơ nhưng ơi khoảng là nó mềm lăng ao thọt vô lắm mà rít vào ao cái này hả chui chân ngoạp ao thọt nữa mới bạn chơi thọt tới từng chật quạt sờ lanh lực cào ấy và tham miên cam mình thì ấy thùng đông ấy là tham à và họ tạm thầy tạm ấy nó nhiệt nhôm mơ đâu nữa đang hay YouTube và tham à nữa nâng chạp đá áp lô chôn bật thaym bà hai chứ pi rôi kre chiêng đi nè pi rôi chất sắp bà man kre nè ai hề rưỡng nữa download vô tao copy hay áp lô chô YouTube nó sẽ xe bia tha lòng chẳng tha xe pi đó nó là do ăn lê nữa hay nhiệt nhôm mơ tao đành bạch mỡ người bán nên tích nó lột ngọt ai đó ấy chán ngọt đành bàn tê nè bà sờ lanh chú chất đó là xa chùm chơi phong nhận nhóm nè còn mà sờ lanh pinh chất nè chú còn quan khám ai vẫn là nâng bài tế nhu cùng sần khâm nó ôm được rồi không miền mục ở chú tía thế nè xong ơi nhật nhóm từng ác nia tăng chất chơi đẹp là cho hay ạ thamà phép mình tế ấy vinh chân ai thế nhóm chọc bánh cho vụ ổng lăng đai hơi
bài còm ban sầm ran còm sâu lụt tiệt cất cao tốc bao man ngay bom nữa nực khơi nằm đang ngầm bài chầm mà đấy ai thấy cho nhom giấy nhắn đây ở thế đã đông lượng lắm ôi thằng mà đấy bọc bạc chặt bao man ngay đây mình lụa đấy chứ bọn mình là hai ba nhân ba nữa đấy ba là ngầu một con ở pi bay đấy nó phê lên pi mà anh phải âm mơn chiến nó một con dày với nhóm mới nổi ngang nuôi ngang ở cả chắc là nhóm pơ đấy nhóm pơ cô cái chạm này vẫn được bay đàm nữa đấy nhóm thòm ra đấy của miền tầm lưu bách lách lóc đòi kia mới cả đầm năng bần và trời chật vừa bần nè lâu bần này cho nhật nhóm xong khăn tay phí tâu hay có bật cho bật thua tê xin à mình bật to với anh chàng ai thế xong bà rung tam bên bên lìa hay lực làm bằng cơ sở bậc kinh lực một chắc của ông chun bằng nhiệm nhung bất bờ ra sát sợi bà thường ọc nha xong tụ tụ bàn chìm này bóng xa mai khả xong ạ nằm bồ tân nha ca chư rung xong đánh thả lạc lạnh bật thua xa nằm mặt thạch cho bà nét ê văn đi khu môn hợp lưu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.